Dawtu Pathian Bawipa, atu bantuk in kan nunnak kan sining dihlak in nangmah thangṭhat kho ding in caan na kan pek i nunnak na kan zuah caan na sin kan i lawm, na min kan in thangṭhat. Caan tawi te na kan hlanhmi chungah zumtu mi hna, Khrihfa mi hna kan zalonnak hi zei bantuk dah a si timi na biathiang caan tawi te kan i ruahmi chungah nangmah nih kan umpi, kan telpi law, kan hngalh khawh lomi, kan theih khawh lomi na bia a thuk a kaumi hi a thar in kan hngalhter, kan theihter law, cuti cun kan nunnak ah kan i fian i hmailei kan nunnak ah hin sullam ngei tein kan nun a hmang khomi kan si khawh nak hnga nangmah nih kan zaangfah hram ko tiah Jesuh lunglawm tein thla kan cam, Bawipa kan Pathian. Amen. Nihin ah Pathian bia i hrawm dingin kaa thimmi zeidah a si ti si ahcun ka hin PowerPoint a vun kan kah piak i Khrihfa zalonnak asiloah luatnak, Khrihfa mi hna, zumtu mi hna kan zalonnak, kan freedom asiloah kan luatnak ti hi nihin ah hin ruahṭi dingin sawm ka duhmi a si. Bible ca pakhat in ka vun rel tak lai. Galati a ngan panga a hme pakhatnak te kha ka vun rel lai. Galati a ngan panga a hme pakhatnak te ka vun rel lai. A luatmi kan si cang. Kannih cu a luatmi kan si cang i Khrih nih a kan luatter cang. Cu kan luatnak cu ho nih dah kan luatter? Khrih nih a kan luattermi kan si. Cucaah nang le kei cu Khrih nih luattermi kan si caah fek tein dir u law sal ah khan i ser ṭhan ti hlah u. Nang le kei cu Khrih nih a thisen in a nunnak in sal chungin Satan sal chungin luattermi kan si cang caah hin sal ah khan i ser ṭhan lengmang lo ding kha Jesuh Khrih nih a kan chimhmi, a kan luatternak a si. Cucu Paul nih a vun chim ṭhanmi bia a si. Kan dihlak ca Bawipa nih thlaw kan chuahpiak seh. Kha ruahpi a vun fak pah ngai e. Caan hngah pahnak zong a si lai e. A sau deuh sual si le ruah ṭhiam cio hna usih law. Ka khuh pah fawn tikah ka vun khuh sual si le rak ka ruat thiam u ti zong kha chim ka duh e. Atu hi ka khuhnak hi thla hnih hrawng si cang kho, a dai kho bak lo. Ka hawipa Stanley hi a cumpi ve i ṭhal zong a cumpi, fur zong a cumpi, khuasik zong a cumpi i kum khat ah hin thla 12 chung a cumpi khomi si. E kei hi thla hnih si cang e, amah bantuk hoi hna ka si sual lai ti ka phang. Zei a si zongah ka khuh sual a si le ka ruat thiam ti kha vun chim ka duhmi si. Kha nihin ah a tlangpi in zalonnak, a hleice in zumtu hna, Khrihfa mi hna kan zalonnak hi chim ka duhmi a si. Zalonnak kan timi cu minung chungin kan vun i chuah bakin kan ngeihmi a si. Nuhrin fale paohpaoh nih hin zalonnak timi hi kan rak chuahpimi, kan ngeihmi a si. Cucaah cun tu kan Lai ralkap pawl hna zong nih kan zalonnak, kan nuhrin in kan ngeihmi zalonnak e tiah cabuai cung kan i ceih lai an ti lengmang mi zong khi minung nih kan ngeih bakmi cu kan chuahka tein zalonnak a si. Cu zalonnak cu nangmah nih a hman na thiam a si ahcun, cu na zalonnak kha ṭha tein na hman khawh a si ahcun, na caah ṭhanchonak, thil ṭha tampi tuahnak, a phunphun na pumpak, na chungkhar, na Khrihfabu, vawlei mi ca hin cu na zalonnak na hman thiam ahcun tampi ṭhathnemnak a chuahpi. Cu ve bantuk in cu na luatnak, na zalonnak na hman thiam lo a si ahcun cu na zalonnak nih cun na thihnak a chuahpi kho i cu na zalonnak ahcun thong ah aan thlakpi aan thlakter khawh i cu na zalonnak nih cun lungrethei vansannak, vawlei cung nun a har tuk na tinak hi cu na zalonnak nih cun a chuahpi ṭhan ṭhiamṭhiam. Cucaah zumtu mi hna kan zalonnak hi hman thiam a biapi taktak mi si. cu zalennak zalonnak cu kan duh dih i biaknak lei zong hin zalonnak kan duh. Atu ah biakinn sak zong ah hin zalong tein kan duhnak hmun paoh ah sau seh ti kan duh. Lai lei hoi hna ahcun zalong tein ralkap tangah biakinn hmanh sak khawh rak si lo. CCC tu CCC sianginn pi hmanh kha min dang pin an rak sakmi si. Chim duhmi cu biakinn hmanh kha duhning pak in rak sak khawhnak zalonnak kan rak ngei lo. Hmun dang ka dang ram dang ahcun Pathian biak hmanh hi zalong tein a biami zalong tein Pathian a thangṭhatmi hi minung tlawmte an rak sinak hmunhma zong a rak um. Cucaah cun biaknak lei zong nih hin kan duhmi cu zalong tein Pathian biak, Pathian thangṭhat, Pathian biakinn zong sak, zalong tein mi sen rian ṭuan, zalong tein biaknak lei nih hin cawlcangh hi kan rak duh kan sa duh thahmi si. Cu ve bantukin vawlei lei hna zong nih hin atu i naingan tama hna zong nih hin zalong tein bia i ruah, zalong tein ram ca rian ṭuan i zalong tein cawlcangh hi an rak i tinh ve mi si. Cucaah media pawl zong nih zalong tein chim phuan theihter hi mipi sinah an duh ve i kha zalonnak ruangah khan mi cheu tampi cu thong an tla i mi cheu tampi cu an nunnak tiang a liam i lungrethei vansannak a tongmi zong an um. Zeicaah zalonnak an duh caah. Cucaah cu kan zalonnak cu a biapi taktakmi a si i hika hin Paul zong nih hin cu zumtu mi hna kan zalonnak hi zeitindah kan hman lai, kan zalonnak hi zeidah a si timi hi Paul nih a chimmi chungin thil pali te nihin ah hin chim ka duhmi a si. Zalonnak hi phun hnih in ka vun ṭhen lai. A pakhatnak zalonnak cu zeidah si ti si ahcun lungduh zalonnak ti usih. A pahnihnak cu lungput zalonnak kha lungduh zalonnak cu zeidah a si ti si ahcun nangmah na chunglei in a chuakmi na minung sinak in na duhmi paohpaoh tuah kha lungduh zalonnak si. Na chunglei i an nam ning paoh in na chunglei nih an fial ning paoh i na cawl na cangh na tuahmi kha lungduh zalonnak a si. Hihi a ṭha maw ṭha lo, hi ka lungduhnak a chuakmi hi ṭhathnemnak a chuahpi maw, a sualmi si maw, a ṭha lomi si maw ti zeihmanh tuaktannak um lo, zeihmanh ruah ṭhannak um lo i na lungchung a chuakmi paoh phup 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 ti kan tuahmi kha lungduh zalonnak a si. Tahchunhnak ah vun chim si ahcun cawtum pakhat cu khika khin a leng a hnuh ding a leng kan chiahpiak hnga i a pawng ah ram no ram hring kan chiahpiak hnga kha zalong amah kha zalonnak a ngeimi si. A duh le leng zong a hnuh khawh i a duh le ram hring lak zong a kal kho. Asinatein saram nih cawtum nih a ngeihmi zalonnak cu zeidah si? Amah tein a kal lai i leng kha a va hnuh lai lo i anih a zalonnak a duh aa thim lai dingmi cu a va kal lai i ram no kha a va ṭam ko lai. Cucu lungduh zalonnak si. A chunglei i a nam ning paoh, a chunglei i a duh ning paoh a tuahmi kha lungduh zalonnak kan timi cu si. Cucu zalonnak cu a tlingmi zalonnak a si bal lo i zumtu mi hna kan zalonnak cu cu bantuk lungduh zalonnak a si bal lo i khakha a tling lomi zalonnak a si. A pahnihnak zalonnak cu lungput zalonnak a si. Lungput zalonnak cu zeidah si kan ti si ahcun tahchunhnak ah tahchunhnak ah kan duhnak kan taksa duhnak hin tahchunhnak ah zanlei fate hi kan bat zong kan ba hi hi kan rit zong kan ri lo zeihmanh a sual lem lo tiah beer hna kan rak din tawnmi a zeiti hmanh ah kaa phiat kho lo i hihi nih cun vanram kainak a dawn lo tiah kuak hna kan rak zukmi raza hna kan rak i tenh i rian kan ṭuan i nuam taktak kan sei kuzi kuzin mi te hna pawl kha maw ṭha lo ti tuaktan i hihi cu ka nunnak ca a ṭha lo. Hi cu ka ciamma i ca zong a ṭha lo i Pathian he kan i pehtlaihnak zong a thiang lo a si tiah na tuaktan cikcek i hihi cu a ṭha lo tiah naa sum naa hrial na tuah lomi kha lungput zalonnak timi cu a si. Cucaah nihin ni ah hin nih ka chim dingmi cu lungput zalonnak. Khrih nih a kan tuahpiakmi zalonnak hi lungduh zalonnak si loin lungput zalonnak a si ti kha nihin ah hin cu zalonnak pahnih lak a lungput zalonnak cu langhter ka duhmi a si fawn. A pakhatnak ah zumtu mi hna kan zalonnak hi a lak in hmuhmi a si lo i a lak in kan comi a si lo i a man a fak taktakmi a si. Jesuh Khrih nih luatnak a kan pekmi, zalonnak a kan pekmi, hihi a sawsawh si loin a man a fak bakmi zalonnak a si ti kha hmasa bik ah chim ka duhmi a si. Zalonnak hi vawlei cungah hin ramkip zongah hin zalonnak a tuahtu tampi an rak um. Tahchunhnak ah hika America kan umnak zongah hin a voi le hruknak tamra ṭuanmi lengkhun nih hin sal hna an luatnak ding caah zalonnak ding caah biatak tein a cawlcang. Sal hna nih sal chungin luatnak an hmu zalong tein an um khawhnak ding caah lengkhun nih hin biatak tein rian a ṭuan tikah hika ram company pawl mirum pawl he khan an i do i civil war a chuak i an i do tikah ralkap minung thong 23 an nunnak a liam. Sizung ah thong ruk thong sarih hi hma pu in lungrethei vansang in sizung ah an um. Cu vialte nunnak a dih i thisen a luang i hma an pu i lungrethei vansannak tampi ram chungah a chuak i cu hnu hmanh ah amah lengkhon lila kha a nunnak a liam. Cu lawnglawng ah cun America ah hin sal zalennak, sal luatnak a chuak. Zalennak kan timi hi a man a fak bakmi a si. Cu bantukin Martin Luther zong minak le mirang thleidannak in luatnak hmuhnak ding caah a nunnak a pek. Hlan lio ah hin America hi atu bantuk an si lo cu. Zeitluk in dah thleidannak a um bat pakhat cung hmanh ah hin mirang le minak hi hmun khat ah um an rak cit an duh lo cu, an pawng ṭhut hmanh an duh lo cu. Sihmanhsehlaw kha khati an umnak vialte kha zalong ten minak le mirang zong nih ṭanṭu in hmunkhat ten an tlunlennak ding ah hin Martin Luther zong nih hin a nunnak a rak pek. Atu ah Kawlram zongah khin luatlatzi kan hmuhnak ding caah luatnak American kuttang in sal sinak in luatnak kan hmuhnak ding caah hin Kawlram ah hin Bucho Aung San le a vei pawl a rianṭuanpi pawl an nunnak a di i azani ne kan tin hin ni tiang hi cu upat peknak cu Kawlram mi nih an tuah zungzal philh awk a ṭha lomi si. Cucaah minung kan luatnak, minung kan zalonnak hmanh ah cutluk in nunnak a pek i man a fakmi a si caah hin kan nunnak kan thlarau tiangin luat khawhnak ding ca i Jesuh Khrih nih man a kan pek piakmi hi a sawsawh a si lo. A man a fak bakmi si. A hlan ah hin Jesuh Khrih nih hin kan ca i luatnak ding ca i a nunnak a kan pek i vailam ah thisen a thlet i vailam ah an thah ti hi fiangfai tein ṭha tein ka ruah hlan ah cun Pathian fa pei si cu tiah a fak lem hnga maw, a zeihmanh a poi lem hnga maw ti hi ka ruah caan a um tawn cu. Zei i ka rel theng lo caan hi a um tawn. Pathian pei a si cu ti kha ka thinlung chungah um. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih hi minung pakhat a si ve i minung sinak zakhat zakhat a ngei ve i a ti a hal kho ve, a paw ṭam kho ve, a ngaih a chia kho ve i aa lawm kho ve i cu minung pakhat sinak zakhat zakhat a ngeimi nih kan luatnak ding ca i vailam cung i a inn a tuarnak hi u le nau hna a man a fak taktakmi si. A man a fak taktakmi si. Thih timi hi mihrut zong nih an ṭih i mifim zong nih an ṭih i miralṭha zong nih an ṭih i miralchia zong nih an ṭih i tar thi deng cang kum zakhat leng zong nih hin thih hi a ṭih lomi ahohmanh vawlei cungah an um lo. Thih a ṭihmi lawngte kan si. Vawlei cungah michia hru, mi tam taktak a thatmi Russia hruaitu hna Joseph Stalin te hna hi anmah an thi lai taktak ahcun an ṭih ning khuaruahhar si cu. Atu kan chan ah Saddam Hussein te hna an tlaih hna an thi an ṭih ning khuaruahhar si. Zeitluk mi tampi a thatmi hmanh nih hin anmah taktak caan a phanh ahcun zei si an ṭih dih. Cucaah Jesuh Khrih minung pakhat a sinak in thihnak ka huah te lai tiah a rak i theih ciami hi minung sinak in zeitluk in dah a rak ṭih hnga. Cu a thihnak hmanh cu mi sawsawh thih a si lo. Vailam cung bak i thangchia mualpho thihnak i thihfak bikmi thihnak in kannih luatnak ding caah ka nunnak ka pek te lai tiah a rak i ruah ciami hi minung a sinak in a ṭih tuk hringhran a si. Vailamtahnak thih hi vawleicung thihnak lakah hin a fak bik rua tiah an rak ruahmi a si. Hi vailam cung thihnak hi aho nih dah a rak thawk ti si ahcun Bible ca chung kan rel a si ahcun Judah mi hna nih hin Rom pawl nih an rak ngeih hlan ah Judah mi pawl zong nih an rak ngeih cang. Tahchunhnak ah Judah siangpahrang Alexander timi pa nih hin Farasi mi hna hi Jerusalem khualipi chungah minung 800 bak vailam a rak tah hna ti si. Cu lawng hmanh si loin atu i Caesar siangpahrang mu Bible chung i Caesar siangpahrang kan timi milian ngan Caesar khi mah pa nih khan Jerusalem minung hna minung 2000 hi vailam a rak tah hna ti si. Vailam tahnak hi Jesuh Khrih chuah hlan in a rak um cang. Cu lawng hmanh si loin cu pa nih a chim rihmi cu zeidah si ti si ahcun keimah hi sal a rak sal sinak in a tli a zammi hna ka rak thahmi hi a tlawm lo tiah hmaihngal ngai in a rak chim tawn ti si Caesar nih hin. Cucaah cu thahnak sining vialte cu Jesuh Khrih zong nih hin vailamtah hi zeitluk in dah a fa i zeitluk in dah an tuar a har ti hi Jesuh Khrih nih a rak theih tiam cangmi a si. Pathian fa a si i vailamtahnak in ka luat lai lo ti zong hi a theih i hi ka pa program a si ka hrial kho lai lo ti zong hi a theih ko i a pa Joseph zong nih hin a theih i a nu Mary zong nih a theih i vanmi zong nih an theih ca dah kaw Jesuh tiah min an saknak a si cu. Jesuh cu sullam zeidah si? A mi hna kha an sualnak in a khamh hna lai tinak a si. Amah Jesuh Khrih nih a chim rihmi cu Moses nih thetse ram ah dar rul a tar bantuk mi fapa cu tar a si te lai ti hi a rak chim cia bakmi a si. Ka thi lai i vailam cung an ka thah te lai ti hi zakhat zakhat ah a rak theih. Sihmanhsehlaw minung a si caah a rak ṭih tuk hringhran. A rak ṭih taktak. A ṭihnak khoika dah kan hmuh Mathai chungah? Mathai nih a ṭialmi cu zeitluk in dah Jesuh Khrih nih hin hi thihnak kong ah hin a ṭihnak kong fiang tein a langhtermi cu a lungre a thei tuk cang e a ti. A lungre a thei tuk cang i kha ka lungre thei ka celh ti lo. Ka awlok a chong thlacam hna usih a ti a zultu kha Jeim le Johan le Peter kha auh hna i thla a va campi hna. Thla rak cam u i hngilh hlah u. A ṭih tuk hringhran. Vanmi hna nih an rak ra i Jesuh Khrih kha an rak hnemh ti si kha. An hnemh bu ahcun a lung a fak tuk i a thinlung a kuai tuk i a celh lo i voi thum khengte Pathian sinah thla cammi cu zeidah si? Ka pa a si khawh ahcun hi hrai in ka luatter ko. Minung pei a si cu. A ṭih tuk. Hi vailamtah cung i vun thlai lai ding, vun thah lai ding hi a ruah ah hin a celh in a celh lo. A minung sinak in a celh bak lo caah hin a pa sinah voi thum kheng te a nawl. Matthai a ngan 26 a hme 30 le voi pakua a voi khat a chim. A hme 42 nak a chim ṭhan. A hme 44 nak ah a chim i a pa sinah hi hra in a luat khawhnak ding caah hi vailam cung thihnak in a luat khawhnak ding caah hin voi thum kheng te a nawl. Cucaah cun Jesuh Khrih nih a kan khamhnak, a thisen a thletnak, a thihnak hi a sawhsawh a si lo i a man a fak taktakmi a si. Hi lio vailamtah an rak thahmi hna hi Rom cozah a domi hna ṭawlhai tama pawl hi hnu ah Rom cozah hi ahohmanh nih do ngam ti hna hlah seh ti an duh caah zeitluk in dah an mual a phoh lai i an rim lai i a hnu ah hin hi bantuk an tuah ti lai lo ti hmuhternak ding caah a thak bikmi thihnak vailamtahnak hi an rak thahnak hna a si. Misual damiah miṭhalo chimhhrin khawh lo pawl kha hmailei ah ṭha hna seh ti hmelchunhnak ah vailamtah an rak thahmi hna a si. Vailamtah an thah hna tikah mi hmu lonak ah an that lai tiah ruat hlah u. Zalam tlang mi vialte chawhnak le vahnak le hmuhnak zalam tlang bak hin vailamtah hi tah an si. Zeicaah? Mi vialte nih hmu hna seh. Mi vialte nih thei hna seh. Hmailei ah hi bantuk sualnak hi rak tuah ti hna hlah seh ti an duh caah a si. Cucaah Jesuh Khrih zong kha an vun thlai lai tikah hin a chungkhar vialte an thlaimi hna, an thahmi hna, an chungkhar, an chungkhat, an khuami vialte tiang khin dakaw an ning a zai, an mual a pho i mi hmai ah an mit an au ngam lo cu. Cucu Jesuh Khrih nih ṭha tein a rak theih cia. Minung a sinak in minung pei a si ve cu. A zultu hna he kum thum chung an rak tlonlennak in ṭhentak hna khi a siang hnga maw? A nu khiti a chiahtak khi zeitluk in dah a sia a herh hnga? Jesuh Khrih hi minung sinak zakhat zakhat a ngeimi a si caah hin hi thihnak hi a rak ṭih bakmi a si i hi ṭih hi thihnak hi a si khawh ahcun ka luatter ko tiah a pa sin a halmi a si. Sihmanhsehlaw nangmah le keimah a kan dawt caah nangmah le keimah Satan sal chungin kan luat khawhnak ding caah hin lamdang a um ti lo caah hin hi vailamtahnak hi a ṭih bu tein Bawipa Pathian nangmah nawl siseh a tinak si. Cucaah nihin ni ah hin nang le kei miluat kan sinak hi a sawsawh ah ruat hlah u. A sawsawh ah ruat hlah u sih. A man a fak bakmi kan si. Khrihfa kan zumnak zeitindah aa thawk? Vailam in aa thawk cu. Cu teminnak temtuarnak Jesuh Khrih nih a kan tuahpiaknak kha na fian lo i na kei keimah ca si tiah zeitluk in dah man fakmi a si kha na fian lo ahcun na nunnak sullam a ngei lai lo. Sal sinak in luatnak a kan petu Satan sal sinak in zalonnak a kan petu hi Jesuh Khrih a si i hi a kan khamhnak a kan luatternak hi a man a fak ngaimi a si. Kan Bible ka vun rel ta lai. Nanmah luatnak man cu a sungmi thi dotlak lonak zeihmanh a ngei lomi tufa thu ban tufa thi bantuk Khrih thi a si ee. Ti. A tang vun per rihmi cu minung hlun cu Khrih he vailam cungah thah a si cang. A si cang ti kha kan hngalh. A sullam a sualmi kan minung hlun cu zeicah dah thah a si tiah cun sualnak sal kan si ti nak hnga lo caah a si. Kan Pathian min thangṭha ko seh. Nihin ah sualnak sal in kan luatnak ding caah sualnak sal in zalonnak kan hmuhnak ding caah Jesuh Khrih nih a kan tuahpiakmi khamhnak thisen vailamtah hi a man a fak bakmi si. Kan khamhnak hi man a fawimi a si lo, man a fak tukmi a si. Korin chungah a man in cawkmi nan si, cucaah nan pum cu zeiti Pathian sunparnak caah hmang u. Zeicahtiah man fak tuk in cawkmi pei kan si cu. Kan inn kan inn kan nun chung te kan cawkmi ca hmanh ah pei ṭha tein kan inn ah vei pakan kan ṭawl hmanh ah vei chiti a luang sual lai, kan paih a rawk sual lai i kan mei a rawk sual lai kan ti pei kan inn kan lo hmanh kha ningcang tein ṭha tein kan zoh kan khen cu. Nihin ah na nunnak na thlarau luatnak an petu pa Jesuh Khrih caah hin zeitindah na nunnak na zoh na khen? Zeitindah na nunnak na hman? A man in cawkmi kan si, mi sawsawh kan si lo. Zalonnak kan ngei ai paoh tiah kan duh paoh in nung ding kan si maw si hlah. Khamhnak hi duh paoh tuahnak lemhmat a si lo. Jesuh Khrih a kan pekmi khamhnak hi a man a fakmi a si. Kan zalonnak hi zeitindah kan hman ti hi a biapi taktakmi a si. A tanglei pahnihnak. Kan zalonnak cu zeidah he aa pehtlai ti cun nawlngaihnak he aa pehtlaimi a si. Na zalonnak kha nawlngeihnak nih a zulh ṭung lo ahcun a lakah Pathian nih an tuahpiakmi, Pathian nih luatnak an pekmi kha amah nawlngaihnak in na nun na hman ṭung lo ahcun cucu zalonnak hmaan a si bal lo. Tahchunhnak chim lai kha. Atu ah mawṭaw mongmi hna nih hmasa bik ah mawṭaw monghnak ding ca zeidah kan herh? Driver license kan herh cu mu. America ram chungah hin zalong tein mawṭaw na mongh khawhnak dingah herhmi cu zeidah si? License, driver license a si. Asinatein kha driver license na ngeih ruangah khan ka zalong cang, ka mongh kho cang, luatnak pek ka si cang tiah duh paoh in mongh a ngah lo. School zone atu speed limit te hna pawl kha anmah le an serning chungin anmah le bawng chung simin sikan vialte kha zei dah si ṭha tein zulh a hau cu. Kan zalonnak kha luatmi kan sinak kha zei nih dah zulh a hau? Nawlngaihnak nih zulh a hau. Khah tahchunhnak sim rih lai. Sia siamah nih kan fale kha homework an pek hna, ingsa an pek hna. Kan fale nih zalonnak an ngeihmi cu zeidah si? An duh le an tuah kho, an duh lo le an tuah lo kho. Zalonnak anmah chungah um. Aa zalongmi pei kan si cu kan duh le kan tuah kan tuah lai lo tiah tuah loin an um si ahcun zeidah si? Anmah caah ingsa caan thiam lai lo, hmailei an sung lai, an bo a rawk lai. Asinain an zalonnak kha zeidah si? An pekmi hna ingsa kha ah ka tuah awk a si, ka zulh awk a si, siamah te chimmi cu tiah a zulh a tuah si ahcun an caah a ṭha. Cucu zalonnak le nawlngaihnak he ṭhen awk a ṭha lomi a si. Jesuh Khrih nih zalonnak a kan pekmi kan duh ning in hmannak si lo i zeidah si? Amah duh ning in kan nunnak ca tu ah khan a si. Kan zalonnak kha hman thiam a hau. Kha Bible ka vun rel tak lai. Galati chungah a luatmi kan si cang, Khrih nih a kan luatter cang. Cucaah fek tein dir u law sal ah khan i ser ṭhan ti hlah u. A tanglei ka vun rel rih lai. Sualnak chungin luatter nan si cang i dinnak sal ah khan nan i cang cang. Kha sualnak chungin luatter nan si cang caah zei sal dah nan si cang ti? Dinnak sal nan si cang ti. Minung hi a kan teimi hna paoh i sal kan si. Kha tahchunhnak ah dinnak nih na nunnak a uk i aan tei si ahcun dinnak sal na si. Na nunnak ah mi chemchiatnak, mi hmuhsualnak le mi kip in ah mi ṭhatlonak kan chim a si ahcun cu i a sal kan si. Cucaah hin Jesuh Khrih nih a kan luatter cang caah zeidah si luatnak a kan petu Jesuh Khrih dinnak sal khan kan si cang ee a ti. Hika hin ka vun rel rih hmanh lai Peter chungah hin. Luatnak nan hmu lai ti tiah bia aan kamh hna sihmanhsehlaw amah hmanh kha rawhralnak a phakpitu hna an ziaza sal kha an si. Minung hi a teitu paoh sal a si ko ee. Na nunnak ah zeidah pakhatnak na chia? Na nunnak ah zei nih dah an tei bik? Zeidah caan na pek bik? Na caan pekmi kha na nunnak ah an tei bikmi thil cu si. Zeicah hin dah caan na hman bik i na nunnak hi na hman bik? Cucu kan sal a kan cucu i sal kan sin hin ah hin kha pakhat in ka vun chim lai i Israel mi hna kha Egypt ram ah kum 400 hrawnghrang sal an rak tang. Kum 400 hnu ah hin Pathian nih kha sal sinak in kha a hremtu hna Egypt mi hna kut in luatnak pek a timh cang hna. Cucaah cun a donghnak ah an luatnak ding ca i a tuahmi cu zeidah si ti si ahcun Lanhtak atu i Lanhtak puai kan timi kha si i zei dantatnak dah a chuahpi hnik ti si ahcun tuufano tuufano timi hi nan chungkhar ah hin nan thah lai i a thi kha innka tlang ah nan neh hna lai. Cu a neh lomi paoh cu an fa ter an fa upa bik kha an thi lai. Cu a nehmi paohpaoh cu zei si a sung minung chek ti loin a chungah zumtu an si lo si lo Judah mi an si lo si lo aho an si a khel lo kha inn ka tlang kha a zoh i kha Pathian nih khan inn ka tlang aa ne le ne lo tu lawng kha a chek i kha a nehmi paoh cu an luat lai ti kan Pathian min thangṭha ko seh. Cucaah cun zeidah chim duh ti si ahcun Jesuh Khrih nih hin nang le kei zong kha luatnak pek a kan duh i kha kan luatnak ding caah khan kha sal sinak in kan luatnak ding caah khan a thisen a thlet. Ka vun kirtak ṭhan lai i Egypt mi hna nih hin hi tuufano ti hi zei ruang dah tuufano min hi an sak ti si ahcun kha Pathian nih hin Israel mi hna le Egypt mi hna kha ṭhen a timh tik hna ah Pathian nih hin Israel lei a ṭan i Egypt lei kha doh a timh tik hna ah khan tuufano thah ding hi a chimh hna. A chimh rihmi hna cu zeidah si ti si ahcun hi nan thah tikah hin innchungkhar i pa bik nih a thah lai. A thah caan cu mui lai te ah a si lai ee a ti. Cu hnu ah zei sit rih a pum kha a ruh pakhat nan khiak lai lo. Cu hnu ah zeidah cah rih hna? A thi kha inn ka tlang ah nan neh hna lai. Cu hnu ah zeidah si? A sa kha nan duh paoh in nan chuang lai lo, fuathul in nan tuh lai i a em in nan em lai, nan ei lai. Cu hnu ah donghnak ah zeidah si? Nan angkileng, nan taisawmh, nan ṭhiangṭhun he ready tein sal sinak in luatnak dingah timhtuahnak nan ngei lai ti kha a rak cahmi hna a si. Cucu nihin ni ah Jesuh Khrih hmelchunhnak a si. Kan Bawipa Jesuh Khrih an thah ah hin a ruh pakhat te hmanh a rak kiak lo. Vailamtah an rak thah ah hin mi cheukhat cu zeitluk in dah a temh a innak hi fak seh, tuar seh, saupi ding seh ti an ti hna caah hin khati khan an chiah hna. An paw a ṭam, an ti a hal i an hrum an ai, a hrutmi hna zong an um vailam cungah. Mi cheukhat cu an kio tuk i an hram tuk i thi zok hna seh an ti an ngal per lak in an ṭhuat hna i cuticun an ruh zong an rak khiah taktak hna. Jesuh Khrih hi a kut thir an khenh, a ke thir an khenh nain a ruh a kiak lo. Hi a kan chimh duhmi cu tuufano Jesuh Khrih a si i hi tuufano hi an thah tikah hin a ruh pakhat te hmanh a kiak lo. Khuaruahhar pakhat a si rihmi cu zeidah si ti si ahcun Lanhtak puai lio ah hin kha tuu fano te kha thah i kha Pathian nih a rak cahmi hna kha tuah lengmang a si. Jesuh Khrih zong kha zeidah si? Lanhtak puai lio bak an rak thah ve kha. Ni 30 le ni ni 300 le ni 63 kum khat a um ko na tein cu ni vialte lakah Lanhtak puai cengel ah khan Jesuh Khrih an rak thahmi hna hi Bible a kan chimmi hi khuaruahhar bak si cu. Cucaah cun cu nih a timi cu zeidah si? Kha inn ka tlang aa nehmi vialte kha an chung minung ka zoh lai lo. Aho an si kha ka khel lo. Inn ka tlang aa nehmi paohpaoh cu luatnak ka pek hna lai ti kha a si. Bible chungah hin vun zoh hmanh u si law. Zeicahdah zeicahtiah Bawipa nih a kawhmi sal cu Bawipa miluat a si cang. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in miluat a rak simi Khrih nih a kawhmi cu Khrih sal a si ve cang. Nihin ni ah hin nang le kei zong kan Egypt sinak, kan saltang lio i kan sinak a ṭhalomi kan nuncan, kan ziaza, kan ruahnak, kan sining vialte kha sal chungin Egypt ram sinak in Satan sal sinak in chuah kan si cang i luatter kan si cang i zalonnak kan hmu cang i nihin ni ah cun zeidah si? Khrih sal tu ah hin si ding hin Jesuh Khrih nih a kan duhpiakmi kan si. Khrih sal kan sinak dingah hin kanmah sinak in cun minung sinak in cun si khawh dawh a si lo. Kan minung sinak ka timi cu lungduh zalonnak ka rak timi kha si. Kan chunglei i a nam ning paoh in nun thluahmah kha, kan chunglei i a duh ning paoh i cawlcangh thluahmah kha, mah kha kha zei dah si? Kan minung sinak cu si cu. Asinain kannih zumtu mi hna kan luatnak cu Jesuh Khrih nih sal chungin a kan luatnak cu zeidah si? Hi thil ṭha si maw, thil chia si maw, ka tuahmi hi a ṭha maw, ṭha lo ti Pathian bia in thleidannak ngeih i nun kha Jesuh Khrih nih a kan duhpiakmi luatnak cu si. Cucu Khrih sal kan timi cu a si i a pahnihnak ah hin hika hin nawlngaihnak nih hin kan luatnak hi a zulh awk a si ti kha fianter ka duhmi a si. A pathumnak. Pathumnak cu zeidah si ti si ahcun Khrih chungah hin kannih kan luatnak cu zeidah si? Kanmah duhnak paoh a luat si loin Khrih chungah hin a nung dingmi kan si. Khrih chungah a nung dingmi kan si. Asilole Khrih kha kan chungah hin a nung ding a si. Khrih chungah nun ti le Khrih kan chungah nun timi a sullam cu zeidah si ti si ahcun Khrih he i pehtlaih zungzal kha si ko. Kan nunnak ah khan kan minung sinak nakin Jesuh Khrih nunnak kan chungah kan i ngeih i a nunnak a kan cawnpiak ning a sining tu kha hmaithlak i nun kha Khrih he i pehtlaih nun Khrih chung nun kan timi cu a si kha. Bible ca ka vun rel lai. A si ahcun zeitindah kan ti lai? Pathian vel cu karh chinchin seh tiah sualnak cu kan tuah chin lengmang lai maw? Pathian nih kan khamh cang ko cu ca. Khamhnak kan co cang hnu cun kan sual zong ah vanram kan ta a si. Mu Pathian khamhnak kan co cang ahcun mi kan thah zong ah lai kan nawn zong ah kanmah ta a si tiah khamhnak hi cuti cun ma kan ruah lai, kan tuah lai, tuah nai sai hlah e, zei kan tuah lai. Sualnak ahcun kan thi cang cu. Zeidah si? Zeitintiah, zeitindah cu chungah cun kan um peng khawh lai? Nihin ah hin kan piahtana bik cu mah hi si. Mi cheu tampi piangthar zong nih kan lung a kan buaiter bik tu cu hi zungzal hi si. Khamnak hmu cang ning la mi va that ning la ta vanram ka kai lai maw ti hrawng hrang. Pathian khamnak ka co cang hnu ah hin vei sualnak cu va tuah ning law ta zeitin? Mah biahalnak zungzal kan buaimi si. Pathian bia ṭha tein rel ṭhan kan hau. Pathian vel cu karh chinchin seh tiah sualnak cu kan tuah chin lengmang lai maw? Tuah naisai hlah. Kan zeidah kan tuah ti lai? Zeicah sualnak ahcun kan thi cang. Kan nung kho ti lo. A thi cangmi hna nih kuak an zu lo i mi an that lo i a thi cangmi hna nih sualnak an tuah kho ti lo cu ta. Kannih kan nunnak kan minung hlun kan sining sualnak sal a tangmi cu Jesuh Khrih nih thlan ah a phum cang i a vui cang. Zeihmanh sualnak ahcun kan thi cang. Zeidah si kan tuah ti lai lo. Sualnak ahcun kan thi cang. Zeitintiah cu chungah cun kan um peng khawh lai. Zeitindah sualnak chungah cun kan um peng khawh lai. Pathian fa simi cu zeitin si an sual zungzal bal lo. Cucaah cun hihi kong zong hi kan nunnak ah fak deuh in ruah ding in chim ka duhmi a si fawn. Pakhat tein ka vun chim lai i Jesuh Khrih chungah nun kan ti asilole Jesuh Khrih kan chungah a nun timi kong kha tawi tein ka vun fianter lai i Bible ah hin voi 160 reng lo hi Khrih chungah nun, Khrih kan chungah a nun ti hi a um. Voi tam taktak um a hleice in Paul nih hin a rak chim zungzalmi a si. Hi chungah hin vun fianter ka duhmi cu tahchunhnak ah kha Nazi kaa cawk dawr ah kei cu Nazi cu ka ngei lo he Nazi kaa cawk Nazi kan i cawk dawr ah kan va kal i Nazi a ṭha bakmi kha tangka tam nawn tein kan pek i Nazi cu kan i cawk. Kan cawk cang caah dawr a ngeitu ta si ti lo kanmah ta si cang kanmah ngeihmi si. Mah Nazi kha kanmah ta bak a si i kan duh ning paoh in kan hman khawh. Asinatein mah Nazi kha kan cawk cang ko i kanmah ta a si ai pat tiah Nazi kha kanmah duh ning paoh in merh khawh a si lo. Nazi pakua simi kha pahra tiah kanmah nih kan ti kho lo. Kanmah ta si ai pat tiah zinglei nazi pahra kha zanlei pahra si tiah kanmah ta si tiah ti kho. Cu bantukin Khrih kha kan i ngeih cang a si ahcun Jesuh Khrih nih a kan khamh cang i Jesuh Khrih kan chungah kan i ngeih cang a si ahcun zeidah si? Amah a kan hruai ning amah duh ning tu kha kanmah nih kan zulh a hau cang cu. Kan ngeih hlan tham cu kan duh ning paoh ta kan um lai. Kan rak theih lo cu ta, kan rak ngeih lo cu ca sal pei kan rak si cu. Asinain kan cawk cang caah a thisen kha kan a kan khamhnak kan zumh cang caah amah he kan i pehtlai cang caah kan chungah a nun cang caah amah duhnak tu kha pakua si cun pakua si kan ti hau cang pahra si cun pahra si kan ti hau cang amah a kan hruai ning te tu kha kan zulh a hau Bible ka vun rel lai fiang lai Galatia ngan pahnih hme pakul Cucaah a nungmi cu keimah kha ka si ti lo, a cawtu keimah kha ka si ti lo. Ka chung i a ummi Khrih tu hi a si deuh ee. Atu i ka nunnak, atu i ka nunmi nunning hi a ka daw i ka ca i a nunnak a pemi Pathian Fapa zumhnak thawngin ka nung cang ee. Kan Pathian min thangṭha ko seh. Kha cucu si. Atu cu keimah duh in a cawlcang ding ka si ti lo. Keimah duh ning paoh in a nung ding ka si ti lo. Ka luat latnak hi hi ka kuttum hi kan kuttum hi a luat cu na duhnak paoh na thongh khawh asinain mi hnar na thongh kho lo. Na luatnak kha na luatnak kha hman thiam a hau. Atu cu Jesuh Khrih kha kan luatnak a si i kan i cawk kan i ngei cang caah kan chungah a nun cang caah zeidah si? Amah hruai ning Amah duh ning te, amah kan fial ning te tu kha kan minung nih hin kan zulh ding tu kha si cang. Ah, ho dah ding kho lai, ho dah fel kho lai, an chim sio so. Ah, kan ti ko lai. Asinatein Khrih nih luatnak a kan pekmi kha ka ti cang kha kan mihring luatnak si loin lungduh luatnak si loin lungput luatnak si ka ti kha. Kan ton ko lai. Ṭhatlonak zong kan pawng kan kam a tam tuk. Asinatein hihi ka chung i Khrih nih a duhmi si maw si lo ti kha an theihter zungzaltu thlarau na ngei cang. Cucaah cun na chung i ummi Khrih tu i a nuncan a ziaza a sining tu kha nangmah nih na zulh ding tu kha Bible nih a kan fialmi a si ti kha vun fianter ṭhan ka duhmi a si. A donghnak caan sau lai ca ka donghnak palinak Khrihfa mi hna zumtu mi hna kan zalonnak cu zeidah si ti si ahcun rianṭuannak dawtnak in rianṭuannak caah a si ee. A zumtu vialte a luatmi vialte hi kanmah duh paoh in nun ding si loin zeidah si dawtnak zawnruahnak tein hmunkhat ah Pathian sunparnak langhternak ding caah a si. Ka u le ka nau hna, nannih cu luat dingin kawhmi nan si. Asinain cu luatnak cu nan pumsa duhnak ca i caan ṭha men ah khan hmang hlah u. Kha pakhat le pakhat kha dawtnak in nan rian tu i bawm u law. Dawtnak in rianṭuan ṭinak khan luatnak pek kan si. Kanmah pumsa duhnak ah luatnak pek kan si lo. Thisen thlet piakmi kan si lo. Pathian sunparnak caah sermi kan si. Isaiah chungah anih cu keimah mi a si i keimah sunparnak petu dingah ka sermi an si. Pathian nih zalonnak, luatnak Khrih thawngin a kan pekmi hi a sunparnak caah, a lianngannak caah, a rianṭuannak caah, hmunkhat te a rianṭuannak ding caah hin luatnak pek kan si i zalonnak pek kan si. Paul nih zeiti na pum cu Thiang Thlarau biakinn a si caah ṭha tein thiang tein chia ti hi a kan cah zungzalmi a si. Kan nunnak hi Pathian zong nih timi cu ka thian bantukin nan thian awk a si. Nunnak thianhlim hi a biapi. Pathian sunparnak caah zeidah biapi? Nun thian a biapi tuk. Nun thian biapi tuk. Kan minung sinak tham in cun hodah thiang kho lai? Hodah thiang kho lai? Keimah zong hi miṭha ngai nan ka ruah lai a caan i tette ka khan tawn kha. Falam sianginn ka kai lio ah hin tang-nga ka kai lio kuak ka rak zu cang cu. Kuak hi a thawt a nam hi ka rak theih tuk cu. Kuak bul a ngan lomi ka si cu. Sipolik an hlonhnak paoh i a zuan hnawhmi ek inn chungah dai ziar a zumi kan si cu. Kan ngakchiat lio ah kanmah tein sipolik zong kan i cawk kho lo. Zeihmanh tangka kan ngeih lo tikah mi kuak bul khawm in dakaw kan hawile pawl he kuak kan rak zuk zungzal cu. Sianginn kan tli dakaw kuak kan zuk i phe kan i kah cu. Kan lung chung i sual, kan lung chung i a nam ning paoh in minung kan nun hi zeidah si? Kan kha kan luatnak kha zeidah si? Taksa luatnak, lungduh luatnak kan ti zungzal mi cu si. Tangruk ka kai hrawng hin zu ka ding cang cu. Zei ruang dah ka rak din ti cun hika hin a theimi zong an um lai i a sang pa le bang nih cun a theih tuk lai. Mah pu mah pu te hi lenhai an si a nupi hi sian a si i a vapa hi lenhai si ko. Kan innkhan khat te lei te hin an rak um cu. Zuzuar an si. A fapa khat a min a ṭial hlei mang si ve keimah min kan min a khat bak. Makaka Zu te an va lak ah khan keimah le Ṭial Hlei Mang a fapa cu zu te a va kal i a va la zungzal mi dawr hlun ah kan va kal i zu te cu kan va lak zungzal. Nikhat a voikhat zingka kan va kal i an anmah kanmah lo kha cu fial awk an thei ve lo i zu kan va la. Kan va lak tikah zeidah si? Kan rak put i inn kan phanh lai te ah hin kan kik tak kan kik tak kan din tak i ti kan toih i ti cun a nu kha kan pek ṭhan lengmang. Zu zong hi a thawt a nam ka rak theih cang. Nan rak si cio lai cu. Atu ah hin miding mifel ngai in kan mit au cu a um men lai nain a liam cia caan ah kan minung duhnak kan chunglei kan kan nam ning paoh i kan nun caan hi minung hi a rak um cio cu. Asinatein asinatein khakha Pathian nih zalonnak a kan pek duhnak le a fapa in a kan khamhnak a hmuitinh a si bal lo. Zeidah si a hmuitinh cu? Thianghlim tein nannih nan pum cu Thiang Thlarau biakinn a si caah thianghlim tein chia u. Khakha thianghlim tein nan chiahnak nih khan ka sunparnak hi langhter u. Vawlei ah hin ka sunparnak langhter u ti kha a kan tlanh hnawhchan, luatnak a kan pek hnawhchan a si. Cucaah nihin ah hin mino kan si zongah, upa kan si zongah, kan Khrihfabu chungah hin Pathian nih a kan dawt i midang hmunhma company rianṭuannak a dangdang ah cun zukhmawm lei ah hin cun ah Pathian dawtnak thawngin kan ṭha ngaingai cucu kaa lawm taktak. Asinain pakhat pahnih te hi kan rak tang rih. Pakhat pahnih te hi kem sawh kan rak um rih. Pakhat pahnih te hi zukam nam kan um rih i pakhat pahnih te hi zuk hmawmnak he duhning paoh in khua a sami kan pum hi Thiang Thlarau biakinn a si ti kha hngal loin Pathian sunparnak pek awk a si ti kha hngal loin kanmah duh in kan chunglei a nam ning paoh in kan chunglei a kan forhfial ning le kan duh ning paoh in cawtum bantuk tiang dirhmun in kan si caan a um rih. Cucu te cu nihin ni ah Jesuh Khrih nih luatnak a kan pekmi cu kha kan minung kan sinak i kan duhnak vialte kha a ṭha maw ṭha lo ti a ṭha tein kan pum ca ṭha maw kan thlarau ca ṭha maw kan chungkhar ca ṭha maw ka pumpak ca ṭha maw ti ruat cetmat tein Pathian bia he zoh i i sum i hrial kha chungin luat kha luatnak tling a tlingmi luatnak Jesuh Khrih nih a kan tlanh i a kan khamhnak luatnak tling cu cucu a si. Amah sunparnak ding caah rianṭuan ding ah hin vawlei ah hin a kan luattermi kan si i Khrihfa kan zalonnak cu kan dihlak hmunkhat ah dawtnak he rianṭuanṭi ding a sunpar langhtertu ding hi Jesuh Khrih nih a kan khamhnak a kan luatternak a si. Kan dihlak ca Bawipa nih thlaw kan chuahpiak seh.